Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Тҟәарчалтәи аџьармыкьаҿы ицо аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. 170-ҩык ирызҳаша аҭыԥ еиқәыршәоуп, ахәаахәҭцәа рҭыԥқәа маншәаланы ирзылхоуп. Оҭҳара захьӡу ашкол хәыҷқәа рыла ишьақәгылоу ансамбль «Аӡиа Риҵа» аԥшырҭаҟны рашәаҳәара хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра еизнагеит. Аибашьраан ҳаиашьаратә жәларқәа злааз амҩа ианысыз гәыԥҩык аҿар рдамхәарц акаҵәараҿы абираҟ шьҭырхит. Амш цәгьақәа ирыхҟьаны Аҟәа акоммуналтә маҵзурақәа русура ирыӷәӷәоу арежим ахь ииаган нанҳәамза 17 азы. Аӡиас Басла ахыҵны ҩнқәак ирыҵалеит, ауааԥсыра здәылымҵуа аҭагылазаашьа роуит. Нанҳәамза 17 рзы иҟалаз ақәыршҩы ашьҭахь Аҟәа ақалақь ахадара акоммуналтә усбарҭақәа зегьы арыцқьарақәа мҩаԥыргон. Уи иадгалан атехника зегьы. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Константин Ҭарба излеиҳәаз ала, аҳҭнықалақь аҿы аӡы хыҵны амҩадуқәа ирнылеит. Аҭагылазаашьа ахылаԥшра аҭоуп, иахәҭоу аусурақәа зегьы нарыгӡоит. Илеиз ақәыршҩы иахҟьаны Аҟәа мҩадуқәак аӡы рхыҵәеит. Синоп иахьаҵанакуа Зелённая амҩаҿы аҭагылазаашьа зегь раасҭа еицәан, аус руан акоммуналтә усбарҭақәа. Ақәыршҩы ӷәӷәа иахҟьаны Беигәаа имҩаҿы аихамҩа аӡы ахыҵәеит, ҽынла уа амҩасра уадаҩын. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра излаанацҳауа ала, ареспубликаҿы амш цәгьа иахҟьаны машәырк ҟалеит ҳәа азгәаҭаӡам. Гәылрыԥшь араион Уарча ақыҭан афымца цәаҳәа аҵла ахьақәҳаз иахҟьаны ақыҭа ахәҭак лашарада иаанхеит. Амшын Еиқәа афымцамч аспециалистцәа аусурақәа мҩаԥыргеит афымца цәаҳәа аиҭашьақәыргыларазы. Уажәы егьырҭ атемақәа рахь. Аинырреи аусеицуреи ирылацәажәеит Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрбеи Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Виачеслав Гладкови. Аганқәа аусеицура аԥхьаҟатәи аҿиара ишазҿлымҳау шьақәдырӷәӷәеит актуалра злоу азҵаарақәа рыӡбаразы ҩганктәи аизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара ацҵаразы еиқәшаҳаҭхеит. Хатәгәаԥхарала еибашьуаз рымш иазкыз акциа «Афырхацәа рымҩала» ҳреспубликаҿы имҩаԥысит. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, иҳадгыларц шьхала идәықәлаз ҳаиашьаратә жәларқәа злааз амҩа аҿар аҭааит. Амаршрут хацыркын Гәдоуҭа ақалақь аҟынтәи. Иалахәын 17-ҩык. Хымштәи акциа ахәҭа хада дамхәырц акаҵәарахь ахалара акәын. Акциа иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. 24 шықәса раԥхьа Аԥсны иаԥсуа аԥышәаратә аамҭа ианҭагыла, даҽакала иуҳәозар, аҟазаареи аҟамзаареи рхықә ианаақәгыла, иҿыхеит, ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, имбаауа, имԥсуа ашьа, ҳашьцәа ршьа. Ашьха ҳаракқәеи амҩа бааԥси ирылымшеит Аԥсны ацхыраараз амҩа иқәлаз раанкылара. Усҟан, 1992 шықәсазы, хатәгәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз рбаҟа аҿаԥхьа ашәҭқәа шьҭаҵаны акаҵәара дамхәарц ашҟа амҩа иқәлеит Аԥсны араионқәа рыҟнытә аҿар. Абри иахьа абра Гәдоуҭа аҷкәынцәа иааидкыланы еиҿыркааит. Абри излааз амҩала аҿар адыԥхьаланы имҩаԥыргарц, убырҭ шааз ала даргьы ус иныҟәарц. Ари даараӡа хҭыс дууп ҳәа сгәы иаанагоит сганахьала, избанзар аҿар еизҳауа, абиԥарақәа еизҳауа, убырҭ ирзеиҭаҳҳәалароуп аҭоурых иҟаз, имҩаԥысыз, аибашьра ҳабацәа зхысыз, абри зегьы-зегьы аус дуӡӡоуп. Иахьа абра аҷкәынцәа Рома Цыгәба аԥхьа днаргылан еиҿызкааз иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Анаҩс Бзыԥтәи ацҳа ианықәс, акциа иалахәыз шьапыла рымҩа хан акаҵәара дамхәарц ашҟа. Уахь анеира иаҭаххеит ԥшьымш, аха уаанӡа дара аанҿасит ауаҭәҳара. Ари ҟалеит август 14 аибашьра ианалагаз амш аҽны. Абраҟа иргәаладыршәеит Аԥсны ахақәиҭра бџьарла изыхьчоз. Ауаҭәҳаратә акциа иалахәыз рымҩа хан Лашԥсыҟа. Абраҟа хатә гәаԥхарала иаауаз рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵан. 16-ҩык ауааԥсыра рҽеизганы хымш амҩа ҳақәын, Бзыԥтәи аиҩхаа аҟынтә дамхәарц аҟынӡа шьапыла ҳааит, абираҟқәа шьҭаҳхит. Абри, нас, ԥхьаҟа ҳгәы иҭоуп, ара ҳахьааиз ихаҳбазгьы, иара абаҟа иаҳбаз хәыҷык аиҭашьақәыргыларақәа аҭахуп, убригьы ԥхьаҟа ҳгәы иҭакны, иааиуа ашықәс, 2017 шықәса, 35 шықәса ҵуеит аибашьра алагеижьҭеи, убри ашықәс иахьӡаны, убригьы аиҭашьақәыргылара еиҿкааны иҟаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абраҟа ирықәшәаз усҟан аибашьцәа ирԥылоз фыртәыла еиқәзыршәоз ашәарыцаҩ ду агәхаа Оҭандеи имоҭа Баграт Џьениа ашьтәа шьны ԥсуа ҵасла рымҩа дақәныҳәеит. Шьха гагроуазар лыԥха ҳҵаны ҳазшаз иаҳзыҟаҵама? Иахьа шәызҿу амҩа убри ҳақәныҳәоит, убри ԥшӡахааит, илашахааит, ицқьа ицҳауеит. Аԥсуа жәлар ргәаҟра ианҭагыла, рыгәқәа хыҭ-хыҭуа ашәарҭа ду ҳанҭагылаз иҳацхраан иааз амҩахәасҭа инырҵыз. Гәырӷьаразар игангьы уиганоума, ианысузаалакгьы агәырӷьара аганахь ҳанысларатәы алшара дуӡӡа ҳауҭарц суҳәоит, абзиатәы Анцәа иаҳзыҟаиҵа. Анаҩс зегь халеит дамхәарц акаҵәара, ишьҭыхын абираҟқәа. Абраҟа иҟоу ашәарыцаҩ Оҭан Деиқәхаа усҟан еиҵихыз аӡыхь аҟны Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа рыцхыраарала ахаҳә шьҭаҵан. Ҳабду рыцҳа иҭыԥ аҿы убра акәын еизарас иҟаз, убрантә акыр рҿаҵаны, акыр адыржәны, рыԥсы рдыршьаны, реидарақәа аашьҭыхны, ихыганы, абџьар злааҳгоз, излахаҳгоз аҽқәа рыла зегьы, амедикаментқәа инаркны зегьы абрахь излахаҳгоз, абра ижәбо перевал Дамхәырц ахьӡуп ахыҵырҭа. Убри ақәцәаҿы иахьа ҳхаланы абираҟқәа кнаҳҳаит. Иӡыхь ыҟоуп, иҭачаԥаны иҟаҵаны иаан, уи иара иоуп иҟазҵаз. Ҳгәы иҭан ихьӡ зҳәо баҟаҵас иҟаҵаны, убри ҳгәы иҭан, сынтәа ҳгәы иҭаз ҳахьӡеит. Даара амшцәгьагьы ҳақәшәеит, аха уи хьаас имкыкәа, ҳҷыгәӡа еицыз зегьы-зегьы ҳалбааит арахь аҭыԥ ашҟа уажәазын. Ҳаԥыхьаҟа убас ҳгәы иҭоуп, иҵегьы ауаа адкыланы, убра хахь ҳхаланы, убра аиқәшәара мҩаԥаҳгар ҳҭахуп, уахьынтәгьы арахьынтәгьы убра ҳаиқәшәара. Агәыӷра ыҟоуп ԥхьаҟагьы ари амҩахәасҭа ауаа шагымхо. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Оҭҳара ашкол аҟны иаԥҵоу ашкол хәыҷқәа рыла ишьақәгылоу ансамбль «Оҭҳара» аӡиа Риҵа аԥшырҭаҟны иқәгылеит. Инарыгӡеит жәлар рашәақәа. Ари ҳамҭак иаҩызахеит ҳтәыла асасцәа рзеиԥш уаҟа аус зуа зегьы рзгьы. Аконцерт амҩаԥгара алыршахеит Риҵатәи амилаҭтә парк абзоурала. Абас ашәа хаала идырҿыхеит ҳашьхақәеи ҳӡиа ԥшӡа Риҵеи Оҭҳараа рхьыԥҿар. Изыԥсоузеи ашьхақәа ирыгәҭылакны ирку аӡиа ухыԥшыло, улымҳа ианҭасуа жәлар рашәақәа, уи блала ианубо зынӡа зеиӷьыҟам ауп. Ари ҳамҭоуп раԥхьаӡа иргыланы ҳтәылауаа рзы, иара убас ҳасасцәа рзгьы. Оҭҳаратәи абжьаратә школ аҟны иаԥҵоу авокал-инструменталтә ансамбль «Оҭҳара» сынтәа хышықәса ахыҵуеит, иара еиҿкаауп ашкол хәыҷқәа рыла. 11-ҩык шәаҳәозар, даҽа 11-ҩык жәлар ринструментқәа дырҳәоит. Напхгара алҭоит Диана Цәеиԥҳа. Иҳәатәуп, лара амузыкахь илымоу абзиабара ишахылҿиааз абас еиԥш ансамбль. Аҩымаа, ахымаа, ачамгәыр, аԥхьарца, ажәакала, жәлар ринструментқәа зегьы акака рымоуп. Иџьаушьаша, ҳкультура зныԥшуа арҭ арҳәагақәа ахьыԥҿар рнапахьы иааргахьеит. Иҟалап, ианиз, ирыциз аҟыбаҩ иабзоуразар, мамзаргьы рнапхгаҩы ирылалааӡазар. Иумҳәар залшом, зыӡбахә ҳамоу ахәыҷтәы ансамбль адгылара шарҭо, ишацхраауа Оҭҳара ақыҭа иалҵыз ауааԥсыра. Урҭ рыбжьара иҟоуп Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк анапхгарагьы. Ансамбль убас ирҭаххеит, Оҭҳара ахьӡзаат, ҳқыҭа ахьӡ амазаат рҳәан, убри ансамбльгьы ахьӡ ҳҭеит. Уажәы ааигәагьы ҳаҟан ҳара Черкесск, акультура иамшны имҩаԥыргон, даара гәахәарыла ҳрыдыркылеит. Иҵегьы ишәҳәы, ишәҳәы ҳашәақәа, аԥсуа жәлар рашәақәа, аурыс жәлар роума, егьыс Кавказ ашәақәа роума, инаҳагӡеит, даара даргьы гәахәара ирыдыркылеит. Раԥхьаӡа акәын абри Риҵа ҳааит, иахьа ахәыҷқәа ргәалаҟазаарагьы бзиоуп, иҵегь џьара ҳцандаз, џьара ҳақәгыландаз ҳәа абас агәалаҟазаара ахьроуз сара даара сеигәырӷьоит. Ашкол анапхгара, ақыҭа анапхгара, адепутатцәа, Риҵатәи апарк ахада даара исыдгылеит, аинструментқәа, аԥсуа жәлар ринструментқәа сҭахуп, иҳамазар, ахәыҷқәа еицсырҵон анысҳәа, сажәа еибамтәаӡакәаны, ирызегьы рыцхраарала иаархәеит дара. Аҭыԥҳацәа рыбжьы хаа еизнагеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Шьоукы рыцшәаҳәон, даҽа шьоукых рҭел ааҭыганы иҭырхуан. Ахьыԥҿар ракәзар, инарыгӡеит 13 шәа. Апрограмма еиуеиԥшмызт: алаф ашәақәа, аԥсуа жәлар рашәақәа, иара убас аурыс жәлар рашәақәагьы нагӡан. Раԥхьаӡа ҳанықәгылоз, сгәы хыҭ-хыҭуан ақәгылара анааиуаз, сшәон. Ушьҭа сашьцылахьеит, усҟара сшәаӡом. Сара схаҭа исҭахын ахор ала, сара даара исгәаԥхоит ашәаҳәара. 30 минуҭ нҭыкәкәа ицеит. Уажәшьҭа досу ҳусқәа рахь ҳгьежьып аазгәахәны, аилаҵра иалагон еиԥш, ашьшьы-шьшьыҳәа аӡиа Риҵа иаадгылеит аԥсуа еибашьыгатә шхәа. Ахьыбҿар рарҳәагақәа аашьҭыхны инақәтәеит. Арҭ аминуҭқәа рзы зегьы шьхныԥсылеит, еиҭах абжьы аагеит аԥсуашәа. Аха уажәшьҭа аӡиа Риҵа агәаны. Есышықәса аԥхынтәи аамҭазы Риҵатәи амилаҭтә парк анапхгара аӡбамҭала араҟа аԥшырҭаҟны еиҿыркаауеит аконцертқәа. Еиуеиԥшым аколлективқәа мчыбжьык ахь знык-ҩынтә иқәгылоит. Уи, ҳәарада, ҳкультура аӡыргара иацхраауеит. Ԥхьа абра иаҳзықәгылоу ахәыҷтәы коллектив рконцерттә программа абра ҳасасцәа, ҳауаажәлар абра иаауа иддырбортә еиԥш аҭагылазаашьа абас иаԥҵаны иҳамоуп. Ари нас аԥхьаӡа инаргыланы аидеиа зтәу Риҵатәи амилаҭтә парк аиҳабыра Дамыр Чанҭаиԥа Багателиа иинициативала еиҿкаау амероприатиоуп. Убас еиԥш иҟоу амероприатиақәа мҩаԥаҳгоит, убас еиԥш иҟоу ахҭысқәа абра имҩаԥысуеит, ҳасасцәа иаауа, ҳкультура ӡырзго, ҳкультура, аԥсуа милаҭ цәа зхоу, абас еиԥш идҳарбартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ансамбль Оҭҳара ашкол хәыҷқәа рыла ишьақәгылоуп, иқәыԥшзаргьы рус дууп, ҳаԥсуа культура ӡырыргоит, жәлар рарҳәагақәа аԥсы ахарҵоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчалтәи аџьармыкьаҿы ицо аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахыркәшарахь инеиуеит, нанҳәа мза 21 рзы иаадыртуеит. Ари ақалақьи Тҟәарчал араион ақыҭақәеи акыр шықәса иззыԥшыз хҭысхоит. Уажәазы ицо аусурақәа ирҭааит ҳҭыхратә гәыԥ. Тҟәарчал ақалақь аҿы ирҿыцны иргылоуп аџьармыкьа ахыбра. 10 шықәса раԥхьа зшьапы кыз аргылара еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны инеиԥынкыланы изалҵуамызт аусурақәа рымҩаԥгара. Иахьатәи аамҭазын ахыбра аргылара ахыркәшарахь инагоуп. Усҟан иаҟаз Аида Сергеи-иԥҳа Чачхалиа лакәын, аҳәынҭқарра аԥара азоурышьҭын, абри ацәажәара аҟаны, уи ашьҭахь иалагеит аринак аргылара Робик Дачиа. Уи ихаангьы, нас, иахьынӡалшоз ала аԥара ироуаз, иаарышьҭуаз аҟынтәи аҳәынҭқар иганахьалагьы ацхыраарақәа аан иӷәӷәаны, иахьынӡалшоз, урҭгьы ирылшоз ҟарҵон, аҟәрышьқәа ирыхҟьаны аиԥҟьарақәа ҟалан, иҟамҵаӡакәа ԥыҭрак иаанкылан иҟан. Аусурақәа аанкылан иҟан, аргылара аанкылан иҟан. Ашьҭахь уажәы Каҷарауа Герман Виачеслав-иԥа данааи, аҳәынҭқар диҳәан, ажәлар рыҳәара иахҟьаны, иаргьы аҳәынҭқар диҳәан, аҟәыршь азоушьҭын, аргылара ҿыц иацырҵеит, аргылара аҵара ҳалагеит. Аџьармыкьа ахыбра иахьатәи аамҭа иақәшәо еиҿкаауп, ахәаахәҭыҩцәа рҭыԥқәа маншәаланы ирзылхоуп, иааидкыланы 160-ҩык ирызхаша аҭыԥ еиқәыршәоуп. Аргылара иаакәыршаны иаркуп, адгьыл аҟынтәи метрак инацны ишьҭыхуп, аҩныҵҟа ишьҭаҵоуп ахаҳә ҟьаԥс. Аҭыҩцәа ртәы уазааҭгылозар, Тҟәарчал араион иаҵанакуа ақыҭақәа рҟынтәи анхацәа ршәыр руҭраҭых зҳәаз иеиԥш аҭиразы иааргаларц азы аиқәшаҳаҭра рыбжьоуп, уаанӡа егьырҭ араионқәа рахь иганы раалыҵ рҭиуан. Егьырҭ араионқәа рахьынтәигьы ааира иалагоит, иаҳҳәап, Ҭхьына, Разаҵих, убрахьынтәигьы арахь иаҳа иааигәоуп, арахь ааира иалагоит, убыс ҳақәыӷәӷәоит зехьынџьара. Нас уи аамышьҭахь иара аԥсшьа цәиасуеит, аҩада аҵхыҽҽақәахьоу, ахьеицәақәоу, игәазҭақәо, имҩаԥысқәо рҟынтәи. Уи, урҭгьы арҭ ианырбалак иԥшӡаӡа ара аџьармыкьа шгылоу. Урҭгьы ара иааиуаз акәхап, нас урҭ ҟәрышьк нырхуеит, аҟәрышь инырхуа иаарҭо уигьы ақалақь ацхыраарахь инеиуеит, иаҳа еиӷьхоит, ишьақәгылоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аҟәрышь анаалакгьы ақалақьгьы уи иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аџьармыкьа амшқәа ҳәа иԥхьаӡоуп ахаша, ахәаша, амҽыша, ахәаахәҭра маншәаланы ишахәҭоу еиԥш иҭышәынтәалар, урҭ амшқәа ирыцҵахоит. Уи араион ала аиаша шыҟоу ҳҳәароуп, араион алшара амаӡам, абиуџьет иҳамоу ҳара зынӡа иахьа имаҷуп, аҳәынҭқар ҳаихәаԥшуеит, убрахьынтә иааиуоуп, основной ҳара иҳамоу аус злаауа. Убри аҟынтәи аҳәынҭқар иганахьала абри алгара азыҳәан, абри аџьармыкьа аргылара азыҳәан, аҳәынҭқар ԥара убрахьынтәиоуп ишҳауз, иԥара лоуп ишаҿу, ҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит, ҳауаажәлар рзыҳәан абри аҩыза ус иахьаарҵаз, иахьҳацхрааз. Убри алоуп макьана аус шаауа, ҳшалгогьы убри аԥара лоуп. Ҳазҭоу амза 31 рзы ицо аусурақәа хыркәшаны Тҟәарчалтәи аџьармыкьа аадыртуеит, еиҿкаахоит еиуеиԥшым анаплакқәа рцәыргақәҵа, ааԥхьара рыҭахоит асасцәа. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчал араион анапхгара раԥшьгарала уажәшьҭа мчыбжьык инацны иҵуеит аҩнеихагылақәа рыҵаларҭа ҭыԥқәа рыҟны еизаны иҟоу агәамсам арыцқьара мҽхакы ҭбаала иаҿуижьҭеи. Акыр шықәсқәа раахыс ирыцқьамыз аҭыԥқәа рыҟны еизгаз агәам дәылганы агәам еизгарҭахь иргоит. Ицо аусурақәа ирыбзоураны еилыргоуп ишахәҭоу еиԥш, иаанханы иҟоуп ҭыԥқәак. Ақалақь анапхгара ауааԥсыра рышҟа аҳәара ҟарҵоит, икарыжьуа агәам иазалху аҭыԥ ашҟа инаргаларц. Аԥсны аҩныҵҟа умҩақәызҵо ахсаалага аелектронтә гәлаҵа еиқәыршәоуп. Иара амаршрутқәа зегьы агәылалеит. Уаҟа иааухәар ауеит абилеҭқәа, иаанукылар ҟалоит асасааирҭа ауадақәа уҳәа. Апроект еиҿнакааит Аԥсны акоманда. Иабанӡахәо ари Аԥсны атуризм аҿиара? Арҭ ихымԥадатәу инструментқәоуп, маругақәоуп атуризм аҿиараҿы, избанзар еиҭаауа асасцәа ирымазароуп зеиԥш ыҟам аинформациа. Уи аинформациа хыҵхырҭақәа ыҟазароуп. Иахьа ҳазлацәажәо арҭ аҩ-проектгьы убриоуп изызку. Ииашаҵәҟьаны, абри аҵыхәтәантәи амчыбжьқәа рзын акымкәа, ҩбамкәа, хԥамкәа инагӡоу апроектқәа рыӡбахә ҳҳәоит, избанзар, абри ҳазҭоу амза, иааиуа сентиабр мза, абарҭ апроектқәа хҳаркәшоит инагӡаны, анаҩсан октиабр мзазы ҳауаажәлар ирыдысныҳәаларц сҭахуп абри ахҭыс, даҽа еицлабрак мҩаԥаҳгаран ҳаҟоуп, асасдкылара змоу Аԥсны аҩбатәи аицлабра. Октиабр мзазы иҳадаҳкыло ҳалагоит апроектқәа, аинициативақәа, абарҭқәа змоу ҳашҟа шәымҩахыҵыр ҳҭахуп. Насгьы сынтәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Зураб-иԥа Гәынба иусԥҟала ақыҭа иашықәсуп ҳәа иахьрылаҳәоу, убри иҳасаб азуны иаҳҭахуп Аԥсны ақыҭақәа, араионқәа рҟынтәи еиуеиԥшым апроектқәа Аԥсны атуризм аҿиара иадҳәалоу иаҳзаарышьҭырц, рхы аладырхәырц ҳҭахуп. Абри аҳҭнықалақь, ақалақьқәа егьырҭ аԥыжәара рго акәым, араионқәа рҟынтәи, ақыҭақәа рҟынтәи апроектқәа ҳаурц ҳҭахуп. Убри иазҿлымҳазар ҳҭахуп ҳауаажәлар, иахьа исымоу алшара схы иархәаны ааԥхьара ҟазҵо дара рышҟа. Ҳара ҳрыцхраауеит, ҳрыдгылоит аиқәыршәараҿы, аиҿкаараҿы, апроект иҩнаагара аҭахӡам, аидеиа бзиа змоу дымҩахыҵыр, ҳаитәалан ҳаицәажәоит, аус еицаҳуеит, ҳрыцхраауеит, инаҳагӡоит. Еиуеиԥшым аетапқәа зегьы рҿы ҳара абарҭ апроектқәа ҳрыцзаауеит, рынагӡарагьы, анаҩс аидныҳәалараҿгьы. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҩаша ананҳәа 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭалақәа леилоит, идыдуеит. Ҽынла 25-30 градус ишоурахоит, уахынла 17-22. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.